¿Sabías que puedes montar tu taller de carpintería desde cero, sin ser experto y sin invertir en herramientas caras? Muchos quieren emprender en la carpintería, pero no saben ni por dónde comenzar. Les dicen que necesitan máquinas caras, años de experiencia, pero la verdad es que, si tienes los planos correctos y una guía clara, puedes empezar hoy mismo. ¿Te gustaría tener acceso a estos planos y comenzar tu negocio desde casa con carpintería? Comenta planos y te explico cómo obtenerlos. O guárdate este video si aún no estás listo, pero sabes que esto puede cambiar tu vida.